yo guys, jumpa lagi di Raft Toys mencari ikan Yo, ayo kita cari ikan lagi guys Ya, wow oh, ini apaan guys Oh my god, oh my god, oh my god Lihat nih guys, wadidaw kita menemukan telur raksasa nih guys Wadidaw warnanya berwarna hijau nih guys Wadidaw jangan-jangan ini telur berhadiah guys Coba kita pecahkan guys ya Biar kita nggak penasaran di dalam ada hadiahnya apa guys Satu, dua, tiga, oh, wah, ada terus. Wah, lihat nih guys Wah, di sini, di dalam telurnya ada kepiting guys lalu kepitingnya lagi tuh guys <tuk tangan> <tuk tangan> ya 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 ya, ya kita nggak usah kita ke guys ya kita coba wow, lihat nih guys di sini ada kolam kolam ternyata wah biarkan kabur kabur guys kita mending tangkap ikan yang di bawah kolam ini guys wah ada ikan apa nih guys ya wow wow wow, lihat nih guys wah ada kolam -kolam ternyata, guys, ikan sepat nih guys wah kita menemukan ikan sepat, guys, waw, sepat guys, waw, nih, guys dia punya tompel nih wah ada dua guys tompelnya harap kita masukin di wadah aja guys ya nanti dia ditangkap sama kepiting ada coba kita tangkap yang ini lagi guys wah lihat nih guys ada lagi ada lagi nih Sepat, ini kan durang, guys. Ini kan peluari, ini, yang sepat Bang Yumi kan dua hari nih Bang kita masukin dua hari tuh Jack Wah ini dan satu mungkin kan sepat juga guys Coba kita tangkap Wah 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 lihat ini guys. Ternyata yang satu ini beda guys Wah ini adalah ikan mas komet guys So apa isi kita dapat ikan mas komet ini Wah badannya kayak mas itu guys Makanya disebut ikan mas komet Dan coba kita cari lagi guys ya Kita coba cari di sekitaran sini guys Siapa tahu masih ada ikan ikan komet Wah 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 lihat guys Di sana rupanya ada ikan yang ber, bermain-main tuh guys Coba kita tangkap nih Wah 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 guys Wah yang ini liar liar banget nih ya. kita coba tangkap yang hitam dulu nih guys wah lihat nih guys kita langsung dapat dua nih yes. wah kita langsung dapat dua ikan molly black ball guys so oh, amazing mantap nih kita masukin dua ada guys ya Wah lihat nih guys nanti kita akan biarkan guys wadidaw dia dia yang satu ini ikan apa nih wah dia kamu mau lari kemana sini aja ya oh, wadidaw dia mau dia rupanya mau kabur kabur nih wah lihat kakak pasti bisa mendapatkannya guys ya wah lihat nih guys kakak berhasil mendapatkannya nih wah ternyata ini ikan lemon guys mantap dia liar liar nggak kaya ikan molinya kita masukin pada juga guys nah batasan dia liar liar soalnya dia jomblo kali ya <tik> coba kita cari-carikan lagi guys ya kita coba cari-cari di sekitaran sini. Wow, itu bagus. Terus hijau, hijau, hijau Wah, lihat nih, guys. Di sini rupanya ada ikan-ikan nih. Wah, dan ada telur-telur. Dan di dalamnya ada ikan-ikan juga, guys. Waduh, oh, tapi coba kita tangkap yang ini dulu, guys, ya. Wah, lihat nih, guys. Kita dapat ikan apa nih? Waduh, ini sepertinya ikan cupang multicolor, guys. so oh, amazing. Kita dapat ikan cupang warna-warni nih, guys. Kita masukin di wadah, guys, ya. Mantul-mantul nih. Wah, dan lihat nih, guys. Sepertinya ini telur ikan cupang, guys. Nah, lihat tuh, guys. Di dalam ada. Wah, di dalam ada ada dua ikan cupang guys kita harus keluar ini guys satu dua tiga wah lihat nih guys beneran sepasang ikan cupang nih guys oh, yang satu hijau yang satu biru tapi sama-sama ber ada merah guys, mantul-mantul nih kita masukin di wadah guys ya. nanti kita akan membiarkan guys. wah yang yang yang, yang jantannya sudah keluar tuh, kita keluarnya betinanya. wah lihat tuh guys romantis banget. ah kakak yang buru, deh. kita coba cari-cari lagi guys ya. kita coba cari di sekitar. wah wah, wah lihat tuh, guys. sepertinya di bawah sini ada ikan-ikan yang yang menyamar guys. dia menyamar jadi batu. Wah, lihat tuh guys garang -garang juga tuh. itu soalnya penyamarannya terungkap. wah coba kita tangkap-tangkap guys ya. wah lihat ini. dapat ikan apa nih? Wah, ternyata ikan sapu-sapu, guys. Waduh, pantasan dia pintar, pintar, pintar ber bernyamar, guys. Waduh, kita masukin di wadah, guys, ya. Waduh, dan coba kita tangkap-tangkap lagi nih. Wah, yang tadi mana? Wah, lihat nih, guys, dia bersembunyi di balik batu nih. Wah, lihat nih, guys, kakak berhasil mendapatkannya nih. Wah, ini sih, Waduh, dia lupa kamu Waduh, dia benar banget, guys. Kita harus tangkap, guys, ya. Waduh, sepertinya ini kan albino, guys. Wah, Wah. kita dapatkan dari albino, guys. Wah, dia sudah masuk ke dalam wadah tuh, guys. Mencoba kita raba-raba lagi, guys. Siapa tahu ada ikan yang menyamar lagi, lihat nih, eh, guys sepertinya ada yang nyenggol-nyenggol tangan kakak nih. wah lihat nih. guys kakak dapat yang gede nih wah Iyalah, sabu-sabu yang gede guys mungkin ini induknya guys wadah tuh guys dia berubah jadi apa nih jadi Ultraman kali ya kita masukin di wadah sini guys nilainya. Wah, ada yang tadi satu anaknya kita juga gabungin sama induknya guys nah kita masukin di sini guys kita tidak akan memisahkannya dari keluarga kecilnya mencoba kita lanjut cari-cari lagi guys ya kita coba cari sekitar sini Wah Wah, lihat nih guys wah di sini ada telur raksasa lagi nih guys telur gede-gede nih wadidaw wadidaw tapi kakak harus hati-hati nih jangan sampai di dalam ada kepiting lagi guys wadidaw soalnya kakak tak Tiga, anyway, aku tangkap kepiting Coba kita buka guys ya coba tahu Mudah-mudahan di dalam Gak ada kepitingnya Saat dua tiga Wah wow, wah wow, wah di dalam ada ikannya nih Wah kalau yang ini Kakak ,ah, gak takut guys Soalnya dia Gemoy-gemoy nih Wah lihat nih guys Ada ikan gemoy di dalam Di dalam telurnya nih Wah ini adalah ikan mas koki guys So amazing yeah guys Dia yes, mungkin hamil ini ya Masukin di ada guys ya Nah dan lihat nih guys ada lagi, ada lagi nih. Wah, Ah, lihat nih, guys, gemoy banget nih, lucu banget nih. Wadidaw, ikan mas koki-nya gendut-gendut, guys. Kita masukin di wadah, guys. Ya, nanti kita kasih diet, guys. Ada ah, lihat nih, guys, ada lagi, ada lagi nih. Wah, ini kenapa ya, guys? Wah, ini sepertinya ikan mas komet lagi, guys. Wadidaw, lihat nih, guys. Motifnya kayak makan guys. Mungkin ini peranakan makan lihat lihat kita harus memasukkannya ke dalam wadah guys nanti kita akan membiarkan ikan ikannya guys ya wah dan telurnya biar ikan di sini guys nanti kepitingnya masuk ke dalam telur lagi <laughs> coba kita cari cari lagi guys ya kita coba cari wow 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 lihat ini ada ikan yang bermain main nih <laughs> satu banget guys Wah mungkin ini jadi wasitnya guys Wah Sementara Sementara Bermain-main guys Coba kita tangkap guys ya Ini kan apa ya Wah ikannya lucu banget nih Ikan gameo juga guys Ini ada ikan molly babam guys So amazing ikannya cantik banget nih guys Wah di panjang guys Kita masukin di wadah guys ya Wah ada yang satu ini yang kecil-kecil Mau sembunyi-sembunyi nih Kita harus menangkapnya guys ya Sini dong e, le, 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 le. Lihat nih guys kakak berhasil mendapatkannya nih Wah ini ikan apa ya Ikan molly juga kayak Wah bukan guys ini ada ikan lemon So amazing kita dapat ikan lemon lagi nih wadidaw yang satu tadi nggak sendirian lagi loh wah dan coba kita tangkap juga nih wah ikan moli balon lagi guys so amazing ternyata sepasang ikan moli balon Ay, nice nice kita masukin di wadah guys ya mantul mantul nih dan coba kita raba raba lagi guys siapa tahu masih ada ikan ikan moli atau ikan ikan lainnya guys wow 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 lihat tuh guys di sini ada ikan yang bersembunyi guys dia bersembunyi di balik daun wah lihat tuh guys ada ikan Wah wow, warnanya kembar-kembar guys Ini kan apa aja ya Coba kita tangkap-tangkap dulu guys Wah lihat nih guys Kakak dapat ikan warna-warni ini Wah ini ada ikan glowfish guys Warnanya pink nih kayak black pink Kakak nah, tidak wadidaw Kakak tidak guys Wadidaw wadidaw kita harus masukin ke dalam wadah guys Soalnya dia tipis-tipis guys Kalau kena angin nanti dia masuk angin Dan coba kita tangkap yang yang ini guys Wadidaw yang ini sepertinya kembar-kembar guys Wah ini kan apa ya Wah lihat nih guys Kakak langsung dapat dua nih Wadidaw dia mau dengan, dengan ini guys kita juga tidak akan menyusahkan kamu nggak usah khawatir nah lihat nih guys ini adalah ikan pelatih pedang guys waduh tapi yang betinanya gak punya pedang guys soalnya dipedangin sama sama jantannya guys waduh lihat nih guys tangkapan kita kali ini guys banyak juga ya guys jadi kakak mau balik dulu guys Bahwa oh, ikan ikan ini pulang kakak mau merawatnya dan mengembang biakannya guys jadi sampai jumpa di video selanjutnya guys ya jangan lupa untuk like share dan subscribe bye, -bye. bye, -bye.